Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Me 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Mondu elahat Maimboingor cíkar Rohingya. Butidong elahat 62 giyé dé Rohingyaré goijjé gereftar Mog bage. Arkanot Ratidong cóorot militarir hámla, becá decíttar moot. Indiyar hókumote bekanuni ham gorér hoi elan Fortify Rights-or. Bormar decíttalla dabai cút modot Bangladece. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahar Manglaji hóde yíanor Rohingya ekzon Mer 12 tarikor házinna 5 baze 15 minit óiye dé thaimor mazé címar hañsar mazé guru tuaibálla buli giyé dé thaimor mazé Maimboingor cíkar óiyoré théng ekkán séri gáil óiye dé yíanoré Mondu elahattún elan goríyoré aiccé. 32 bosór umor óiye dé zibár nam Monzur Alom dé yíanoré yó Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú nizor gururé tuaibálla búliyoré giyé dé thaimor mazé Maimboingor cíkar óiyoré théng foijjonto hára foijjé dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjo Butidong elahat asé dé Peyun Chong hóde yíanor Rohingya húdun bac haçibálla búliyoré murát giyé dé thaimor mazé Mog bagi ókkolé Rohingyaye bac haçedde thaimor mazé Mog bagi ókkol muráttun neeliyoré 20 zonor uore Rohingyaré Mog bagiye gereftari gorí aiccé dé yíanoré Arkanor report mozin zana giyé. Nizor foribar ókkolor torfóttun entezar goríyoré aijjó foijjonto góror mazé nuaiyér én hoiyóre foribar ókkolé talac gorí baade murár mazé foribar kissú zaiyóre hálhaliyót saiyé dé íbar mazé becá-becí Mog bagi ókkol faár ínor mazé lorasora gorédde yíanoré foribar ókkolé deikké dé yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yíanoddú uggúa fuaye sugé deikké dé hísab loiyoré foribar ókkolé ehónor thaimot becá-becí perecani elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddú bac haçibálla buli honóbitta faárot giyé dé thaimor mazé é Mog bagi ókkolor torfóttun dóri taráre bondók banai laikké dé yíanoddú ar dhákor torfóttun Arkanor Butidong cóorot asé dé Pondoprangor hañsé háiccá ziyán Dhabainsáya buli hoó yíanor 15 zon mas mariyaré Mer 6 tarikor hálotor biínnar thaimor mazé Mog bagiye dóri ligiyói dé yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yíanoddú ítara honó husúrir mazé bazá notáki baade yó mas maredde yíanolla búliyoré Mog bagiye dóri ligiyói dé yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé taráre hon zagat hoçé laikké yían foribar ókkolé hoói nofarédde yíanoddú thiañ fucá notákonor zoriya honóbitta mas mariyóre nizor fet solaibólla buli kucíc gorí aiyédde thaimot é Mog bagi ókkolor torfóttun din din Rohingya ókkolor uore eto torikar zulum ókkol gorí aiyédde dec bidecót asé dé Rohingyar activist leader ókkolé nomati saái táikke. Yían óiye dé Arkan State report. 13 tarík Me 2025-or biínna 10 bazi giyói dé thaimor mazé Arkanor Yatidong cóorot asé dé Thuñya Weifara hóde yíanor mazé militarir torfóttun jet plane loiyóre 500 foijjonto bum ókkol maijjé dé íbar mazé 20 zon foijjonto decíttar moot óiyoré becá-becí decítta gáil óiye dé yíanoré Yatidong cóoror uggúa Mogor zimmadare elan gorí aiccé dé yíanoddú 12wanor uore góró lustan óiye dé yíanoré Arkanor report mozin zana giyé dé yíanoddú moijjé dé éçe bútore gura fuain beçiyainó becá-becí cámil asé dé yíanoddú becá gáil óiye dé ítararé dabar elac goríbolla búliyoré hoiyóre foóñsai dileyó éçiyar bútottúno kissú morit fare hoiyóre decítta ókkolé becá perecani zahir gorí aiyér dé yíanor dói Yatidong cóoróre Mog bagiye kobza gorí laikké dé yíanolla bóliyóre militari kaunsilor torfóttun jet pelin loiyóre hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé becá becí decíttar moot ói aiyér dé yíanor dói Arkan lóti cúru gorí Bormá agagurar mazé militariye ehónor thaimor mazé jet faitar ókkol loiyóre drum ókkol boro hátiyar ókkol maredde íbar mazé becá decíttar moot ódde yíanor dói kiyang, mosjid ar oinno dórmogoró becá lustan ói zargói dé yíanoré yó Bormár riport mozin zana zadde yíanor dói ehónor thaimor mazé Yatidong cóorór manúic ókkol becá begór boni giyói dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Yatidong riport. Indiyar hókumotor torfóttun Indiyat asé dé Rohingya musolman ókkolóre honó hosúri sára Bormát wafes dedde yían ekkán bekanuni haz dé yíanoré Fortify Rights or torfóttun 12 tarík Me 2025-or hálotor mazé kanuni elan goríyoré aiccé. Niu Delhit asé dé Rohingya ókkolóre Indiyar hókumotor torfóttun dóriyoré kessúre Bangladecót foóñsai der ar kessúre Bormát foóñsai dedde yían ekkán Indiyar hókumote bodda bekanuni haz gorér. Ín zoldittú zoldi bondó gorón sa hoiyóre yó insaniyotor dhái Fortify Rights or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Indiyar zobinor uore asé dé dukkíta maincór uore zodi tokolif ókkol, ocánti ókkol diyóre aiyér dé óile Rohingya ókkol hoçé zaibou hoiyóre yó Fortify Rights or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dói Bormár decór Tanatari Dhaingor mazé 40 zonor uore Rohingya ókkolóre Indiyar hókumote foóñsai diyé dé yían bekanuni hoiyóre yó dec duniyar hañsé Fortify Rights e elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Fortify riport. Bormár decítta ókkolólla estemal goríbolla bóliyóre dabai ocút ókkol Bangladecór torfóttun modot goijjé dé yíanoré Bangladecór embasidar Bormát asé dé Dhaktor Muhammod Monowar Husenor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dói ín Bormár hókumotor hañsé dabai ocút Bangladece diyé dé yíanoré yó Monowar Husenor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dói Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun Bormár decítta ókkolólla bóli báfa sinta gorí za dé yíanolla bóli dabai ocút ín Bormár decót asé dé Dhaktor Muyu Ing hoó dé ibár hañsé di giyé dé yíanoré Bangladecór embasidar Bormát asé dé ibár torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.